İlk sefer Çadır-Lunga muniţipiyasının baş finans dokumentindä cümnä bücetinä finanslar koyulu. Onnarı pay edeceklär insannarın danışmaklarına görä. Paraları harcayaceklar kasabayı tertiplemää hem gözeletmää deyni, insannar için taa ii koşulları yapmaa deyni. Biz isteeriz bizim Çadırın insannarın barabar primariyalan gözeletsin bizim Çadırı. Deyni sölä, sani açan insan bekleer, sade biz yapalım. Ondan fayda olêr az, açan barabar. Bän sanêrım, onda olêr taa çok fayda hem taa çok Çadır gözelenecek. Cümnä bücetin sayısı 250 bin ley kurêr. Onnarın pay edilmesi için karar kasabanın internet sayfasında yazılı. Çiçek ayın 23-ündän erindeki kuvetlär insannarın danışmaklarını kabledärdilär o proektlerä, angılarını yaşayannar en önemli sayêrlar. 21 danışmak kasabanın kuvetlerinä verildi. Nicä nışannadı Anatoliy Topal, insannar pek aktiv katılêrlar bu işä. Neredä lääzım düzmää pınarı, neredä yapmaa bir parça trotuar, neredä lääzım koymaa bir uşak sport ploşadkası. İli var insan bizä geler, isteer koymaa aaç. Yapmaa bir, nicä demää, eşil zona отдыха. No insan bizdä oldu çok aktiv, biz buna çok sevineriz, ani insan geler. İnsannarın taa çoyu isteerlär kasabada fidan dikmää, dinnenmäk erlerini açmaa, yolları hem pınarları düzmää. Herbir zayavka, angısı geldi, biz onnara para verecez. Beki biraz olacek taa az, ne kadar 25 bin, ili biz düşünecez taa bücettä taa biraz saçsız bulmaa para, no isteeriz insan taa olsun, taa aktiv, da biz buna çok sevineriz, nicä söledim da. Bän sanêrım, iki-üç aya kadar, güzä kadar biz bu hepsi projelär barabar insannarlan başaracez. Kuvetlär neetlenerlär kararlamaa 10 danışmak. Herbir proekt 25 bin ley kabledecek. Onnarı bu yıl neetlenerlär yapmaa. Tatyana Stavilova, Valentina Varban, Leonid Arfanos, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.